guys, assalamualaikum, kembali lagi di channel Ratu Cardella. Di video kali ini video pertama aku bakal bikin squishy collection yang aku punya. Dan maaf kalau misal squishy aku tuh cuma dikit, cuma beberapa doang, mohon maaf. So langsung kita mulai. Sebelum mulai kalian wajib subscribe dulu ya, like video ini juga. So langsung kita mulai. Yang pertama aku punya pink after. Ini juga udah pada crack, udah crumple juga packagingnya. Kenapa sih namanya pink after? Karena dia itu ininya pink dan bahan bakar pesawat itu kan after, jadi namanya pink after. Next yang kedua, kok tidak yang kedua jadi tiga, maksudnya yang kedua aku punya cake roll. Ini juga wanginya lumayan enak, kayak aku kasih lubang ini fresh body tapi ada lubang. Wanginya wangi kue beneran. Ini efek mata aku lagi sakit. Next yang ketiga aku punya banana. Ini juga bisa buat telepon. Squishnya tuh soft banget, dia lembut atau soft tapi nggak slow. Next yang keempat aku punya ini I love it. Dan ini packagingnya. Ini packagingnya nggak tahu asli nggak tahu palsu, tapi ada bacaan sangkilan. Tapi kalau kata teman aku ini asli guys, tapi aku juga belum tahu, dan kalian wajib komen ini asli atau palsu. So langsung aja yang kelima. Yang kelima kita langsung masuk ke yang ini, dari ini sampai ke super mini. So langsung kita mulai. Pertama aku punya ini couple-nya dia. Kalau ini mini, kalau ini jumbo atau medium ya. Ini squishnya juga agak susah. Ini ada tagnya Bayu Ratu Cardella. Itu balik. So next yang ke-6. Yang ke-6 atau kali ini sih ke-6. Yang ke-6 aku punya birthday cake. Waktu itu pas aku mau beli ini, aku beli waktu itu di abang sih di ini aku hadiah ulang tahun. Dan ini tuh enak banget, waktu itu ada warna biru, ungu sama pink, dan aku lebih pilih warna biru karena warnanya terang. So next aku punya kentang, karena ini aku dikasih juga sama temen aku, ada boceng dan ada emoji senyum tapi kayak habisnya kayak marah. Ini bisa kasih niru. So next yang ke berapa ya, yang ke-8. So yang ke-8 aku punya ini yellow alien. Ada bocen aku taruh depan. So next yang ke-9 aku punya mini baby one. Ini antara cewek sama cowok, tapi kalau kataku cowok karena dia warna biru. Kalau cowok nggak mungkin warna biru, pasti kalau cowok warnanya pink.
Next, yang terakhir atau yang ke-10. Ke-10 aku punya green tea makaron. Karena makaron kan ada yang rasa green tea, cuman aku gak suka. Waktu aku pengen beli, adanya green tea makaron. Jadi aku beli green tea makaron. So, segitu aja video dari aku kali ini. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. And bye-bye.